Bonchauvin sunpha. Pana mo. Kipa ume, tuni nikho pha tah eipeu Pa Pathen thangvahna sangpen ipeuve. Kipa thu kan ko kan sim lhah ding ahin. Asao thim jin. Kan sim pai ta, kan sim suh ding non, lunggil tah in na ngai uvin na. Ajou le ding la kai jong cheh jong tampi mu ding ahin, hiche evangelist nun cheh ne nei video hi. Aphat na ding le. Tuni date 4 na. Tuni date 3/10/2025. Hatchungnung Pathen in insung gapeu tahi. Achate ngailutnau avilna thua, khochen dinga tuni lhacha khat kahin sol e, atin, ama nahinkho thu angai e, achan ding thil achan angai e. Jani chu loupi tah thusoh umin, chejou teng le, hilchetna neipi diu, Vaipi. Hatchungnung Pathen in, eiseisah le eithupeh ho bou keiman kabol deh uve. Achunga mi hampha ahi, adam sunga nangni toh tong dingin, hingjing Hatchungnung Pathen aphatsah mipa ahitai. Mi hampha ahi. Kidalha lou dingin Hatchungnung Pathen in adam sunga tohkhompi dingin, hingjing Hatchungnung Pathen in aphal lhah ahitai. Tuni ama chihna thu akam bot taponte, hingjing Hatchungnung Pathen in ama kona hiche atahbou akama bot ding ahibouve. Tuni Hatchungnung Pathen in eiseisah ho bou kasei ding ahi. Ama a Aman aphondoh ho le aseidoh ho hi nangni napan mun khat a, mun khat a napan u dinga Hatchungnung Pathen in nalhenpeh u ahibouve. Chu Hatchungnung Pathen in ahin vilna thugil hi nangni sanga aman aphondoh. Hiche thugil chu ama kama jong bot dinga Hatchungnung Pathen in aphatsah ahibouve. Achunga Hatchungnung Pathen in einsomna le eibohsah thu keiman ama chunga kabol ding kachai tai. Tun nangho dinga hingjing Hatchungnung Pathen in nangailutna ho le athuh jeh keiho ngailut sangin nangho mihem ho angailutna athuh jon, agil jon, alen jon, tuni kon Hatchungnung Pathen in eiseisah ho bou, eibohsah ho bou keiman kasei ding ahibouve. Nachunga akoi, atin cha thil khat um kit in, nachunga akoi thil hiche loupi tah, hiche thupi tah, hiche loupi tah thil ahin phondoh ding ahi. Keiman kasei katoh ahipon, einsolpa na bou katoh ahibouve. Keiman ama eithupeh ho le eiseisah ho bou kasei ding ahibouve. Keiman tuni huna Hatchungnung Pathen in einsol hi nangho dinga kipana le hiche lungmonna, kipana thu bou hijing ding ahi. Hatchungnung Pathen in nangailutnau adai thei pon. Nahung vilna diu tunia pan ni thum ni pung 7 teng le Hatchungnung Pathen in nangho nangailut achateu avil dingin, ama tah, ama tah, ama tah, thumvei tah, ama tah ati. Loupi lheh jingin. Angailutna pachanga vil dingin Hatchungnung Pathen in hiche nikho hettohsah ding keima Gabriel ihin sol ahibouve. Ama thupeh bou le ama thusah bou keiman kahin phon, kahin sei ahibouve. Hiche nikho samphong uvin, samphong jal uvin, Atahsan ho, atahsan lou ho ahipon, koi hijongle hatchungnung Pathen aw janom tapou tin samphong uvin. Pung 2, pung 7 teng le hingjing hatchungnung Pathen in, hiche nikho loupi tah hi ding ahi. Keima ihin sol Gabriel, keima thupu ding le ama thusah bou phongdoh dinga hung suh, keima Gabriel kahiuve. Ama hingjing hatchungnung Pathen bou chu Pathen ahiuve. Keiman kasei ding le kapoh thucheng kaphong tan, keima chu tange. Pathen thangvah in umhen. Noi lama nga apan ta le, pon chi tang tin. Kavai kei phat na chu kahung kihou pan ahin. Chule asei bang chan a chu kaji doh khan a man ahin phone ahin. Ajou a kalhacha khat ahung nget ti pa chu, koi ham itile Pastor Seiboi. Ama khu hi, koiman jong hi khat jan chu thu asei. Ama chanchin neocha kasei le. Ama hin, toh tampi anei, kum tina Pathen in angailutna amanchah lou mama jeng ahi. Example lou le, phone ipi tampi um in ama hi tuchung lai le kiphan tin. Pathen in eidonbut lou a, ei bep khat beh asei lou, eidonbut lou le, kihung kit tapon te ti lunggel anei. Ahivang kalunggel chu kihon jong kahepon, koima chan kahepon, sei lou, sei lou, jan ni chu asei. Hepu PS toh le kihou in, adih kin a gajep chu lhap kin lang Pathen in ipao eipeh u hi. Nikho khat le ama taona pachat ngaichat in nam pumpi a hung kap in kagel doh. Pathen in akam a alung a thil apeh ho hi athua ding pon. Tuna kihon hung in Pathen toh hin tao hite. Mitlhi lunga kataona Pathen in eidonbut lou um khapoi ati. Hiche chun ama jong hepa mitlhi lon chu Pathen in asan ding e, eidonbut ding e tia hung ahi. Thu asei chai in amani ahung lut ko han le, keini kakichai nai ko, chuche chun ahung lut han tapon. Ahung lut han lou in, in akisu han le ta. Hiche man ham le, hung gam chan in ko na hung suh kit le ka in uva. Kalou langa ithi le kata, kakou le, ahung suh le. Insunga thuphon chu ahung chan in. Amani thusim chu ahin sei ta chu. Kamanchah ding, nangni toh adam sunga tohkhom le, tile, ken katohkhompi nou vanga chu toh, kei kata koima kakou thei lou, ajeh chu lo kapeh thei lou, mi jeh chu kakou thei lou. Tuna kachate, Golhang la, ka gol, kakithopi jouse hi, koima cha lou cheng khat kapeh lou, ken jong lou kanei pon. Hijeh chun Monday amu chu Monday a hop ding ahi jeh chun GMFDI a nuna ni kitong chu. Hiche ni chu Pathen Monday a mu Monday a hop ding. Pathen, ana lut tan Pathen kathangvah e. Ei vang kitong le lou, sang 10 be lou le, khum lou le, kathi mai na. Jina thu talou a kathu bou, thugil bou asei dei tai. Pathen kathangvah in, Pathen jana pai na be hi. Anina khat asei chu. Na chunga atia phona second na chu evangelist pu asei. Na chunga thil kidang, thil loupi, ahilou le, thu ana sei chu la na asa chunga. Koi u ham blessing phatthei aboh sah a. Chule van thil kilou imat uva jeh pi se le leiset chunga hitabanga khutna mei am nasa hi mi khat chunga lou am na Pathen in akoi pon. Hiche kathu la lou le ti chu. Ahile tuna chu mi khat hilchetna le phatchetna le Pathen in anei kit ahi ti Pathen thangvah in man la. Jani jamani chungchang thu chu Pathen asei in kakhut u ala khom in eituh khom uvin phatthei eiboh uvin. Chuche keiho jong katao khom uvin. Chule ni thum ni le pung 7 le ti chu Monday ni lha pung 7 hite. Nute ho chu ni thum kal ni lha na. Kikhop a timing in kikhop thotho hite. Jan pung 7 hi jeh chun. Kikhop kikhai kha le na tui kine va sen de nom ta le la nga te na la va choi khom ko hite. Hiche ni chu nikho loupi tah hi ahi ti. Pathen in eipanpi nau, eipui nau sei ching pou hitin, jani nikho Pathen kidang tah a Gabriel a vantil te thu hetsah in sol a, program ana um chu hiche chu ahi. Ayo, na si ko kipa me, Pastor Seiboi ding pa na dia. Chule eiho, tunia eiho la taona manga, hung jao, hung vil u khat amin. Hejang Vaiphei, DIG CRPF New Lamka, aji toh hung, Jesu min in doh piu le kipa hung e. Hello, kona me ni ta la ko. CRPF a DIG he, na di na ta ye. Ama ji ne jai mun. Taokhomna angaina in, atahsan in angaisang in, gam khuchan a aji toh taona manga lai mun a hung khat ahi. Amani jal jong Pathen in thangvah in. Kan ni mo sa ma le. Ajo na ti bukim lou a jong, amu jong, amu lou jong, chibai bol leu chun. Mithai chang khat khat pen ani te te du. Kipa me, aso mun chom cha, gam chom cha. Tunia live a na ve ho jong, Monday nia thuphon ding hin dal jong um kit dei dan na. Taona na ko mu hi ding. Anga lal tampi a mun a nga dan jong um ahi, lai a jong nga dan um ahi. Pathen nikho loupi tah a hung na, i nam pumpi diuva phattheina nikho ahi na ding jong. Tuni taona pan na la na ve na kit ve lang. Noi lang tao sin jong ko mu tin, langa ka damlou mi jat ham khat um kit lang jong ka kipan nai ko. In lai mun hi, in nui hi, a thi men mun thungai to khop ti le nui hi. Vantil ho le umpi uva, Pathen Lhagao Theng a um na ding jong taona ka ngaichan. Tunia le hetsah mo mo chu chan chu taona ka kipah uve.